kubor nakaslem jong unongsan hima. Kador bar snong nang ba ha ka jingelam u wahe snong uton ro yong wai bat ki khat ke executive committee bat ki nong shong snong kila pensai lor ka jingkano ukurtong ka PDF na Ralyang constituency u shamhok garon uton roy haba ai jingkran bat kilat patai khubor loong bana kalyang u shamhok garot ula keno baka jingelang ka balalong man ha ka khat khandai trik unai weng ar hajar ar puar baka dor bar snong pulun kale silyang bat le don bor ya u shamhok garon gani gani pensia happy gilok jo ku ap gani kubor halor gani keno yang masam hok gorot ya kador bat snong pelun wadaman haga khat khande trik umna khat bi ar hajar ar pawat hagani kador bat snong masam hok da keno wa ga dorbar dale bor badale chiliang khmat kayo bad hijoi bor de kenong wa ga chnong nang ba da pia ko ariang handai hagani ka dor bat chnong ju peman ko naki pos por hejing to wa ga chong suk ko chong san ka roi ko par yong ga chnong umju em ule bor umju em ule chiliang khmat ko yekinu ginu ki nong song chnong hapo kachnong de ko kador bar porjo kuman naki por de chim ko ye ganu rai de ka jung mon tu lang yong wo bon walang karu kamte kani ki jing kono yong ma sam hok ye kador bar chnong man ko ku bakla bat ku klem nong den kam jole kador bar chnong porjo kuman de chim ko ye ganu rai lembaga jing rai yong go bon walang yong kachnong nang ba hagani ga dor ba ki nong chong chnong yong kachnong nang ba de egi ka jing kersan ko pura yo ma lakhan bi am wo man kam u sitting MDC na kachnong nang ba u ye deu ya assembly election nakabanta usnam arjar ahawli nakatrir yang kam u candidate yang kacang nang ba heliport nga nagaliang yang gador batnong kerpa ipi dilok kijur kuap iginu kijing kentho ya kacang nang ba snyau ba hamjuk yang ni ba inu kijing kentho ye yu priang nagaliang kachnong khlem ga jingtip yong baro kachnong baro kam jole ikinu ki jingelang pai ba i nagachnong priang iki hanrei hab yo ki ko panshan na kachnong yong baro kachnong baro kowi tehilipor e kublei pi ki lok kijur ku ap yakani ka jing pensia kublei sibor